Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha sise kwiphulo leKaizer Chiefs kule ngxoba kaxaka ijongene nayo. Kuke kwakudliwano ndlebe ke lelinye igqiza lendaba eliphezulu malunga noBenny McCarthy kunye neKaizer Chiefs. Wabuzwa kuBenny McCarthy into yokubana ingaba na umfana omdala uready na into yokubana angawamkela na umsebenzi weKaizer Chiefs xa iKaizer Chiefs ke imlandelela. Uphenduleke uBenny McCarthy wenjenje akanangxaki yena nokucoacha iKaizer Chiefs. IKaizer Chiefs xa imdinga iyamazi apho izokumthola khona. Futhi ke uthi uBenny McCarthy nabani na omdingayo uzonkqonkqoza emnyangweni wakhe. Uthi kodwa okwangoku akukabikho mntu usankqonkqozayo emnyangweni wakhe. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs se-right okanye soneliseka ngaba baqeqeshi ke inabo uzothi ga ngoku. Yimpendulo leyo ke ephume phaa kuBenny McCarthy xa ebebuzwa ngomsebenzi weKaizer Chiefs. UBenny McCarthy ke nawukhumbula into yokubana kumfana omdala ukhona uyafumaneka xa iKaizer Chiefs imdinga. Ude wacacisa nangento ethi ke kwakhe iOrlando Pirates kwakukho izinto ezithi ingathi uzawuqhubeleka asebenze kwiOrlando Pirates, kodwa ke zange desk idelo offer ibe yiyo ncakasana. Uthi ke ngelipheleleyo ke nalena ke Kaizer Chiefs ayikafiki kuye emnyango inkqonkqozo ithi ndikhona. Kodwa ngamanye amagama uthi uBenny McCarthy xa iKaizer Chiefs imdinga iyazazi apho ke iyokumthola khona. Uyabona ke baphulaphuli ke malunga nemeko yeKaizer Chiefs othi ga ngoku kule situation ijongene nayo idinga umqeqeshi iKaizer Chiefs. Loo nto leyo asinokuyibalekela, loo nto leyo asinokuyifihla. iKaizer Chiefs ihambaze ayinxibanga iyahlazeka ngoba iteam ithi zinxibe iqunywe ngumqeqeshi. Iteam ithi zinxibe ingahambize iqunywe ngumqeqeshi, ibe nguyena ke wenza iteam yakhe ibe nesidima. Okokuqala ke iKaizer Chiefs uzothi ga ngoku ayisenasidima ngesizathu sabaqeqeshi ababini abangana experience. I-management eKaizer Chiefs nayo imele livume ityala nje ithi yenza iphutha ngokuyeka uMr Napi ahambe, yenza iphutha ngokunikezela kwaba baqeqeshi babini, iphinde futhi ingavumi ukufaka ilegend okanye umntu walapha eMzantsi Afrika ozoncedisana nabo phaa kula bench. Yenye yezinto ke zenze iKaizer Chiefs osokube wese ngoba akho nomntu lo lapha ke eMzantsi Afrika owazincakasana iBetway Premiership ozobane ke ebanqwanqwada babaqeqeshi ebabize ecaleni abaxenta ukubana noko madoda akwenziwa ngolu hlobo. Kodwa ke ngokwelethu luvo malunga nemeko kaBenny McCarthy asim-undermine uBenny McCarthy ngoba wenze umsebenzi omkhulu phaa kumaZulu. Ndicinga uba kwakuyisizini ka-2020 no-2021 apho amaZulu wawabeka kuposition 2 wasogqiba wathatha amaZulu waphekisa phaa kwiChampions League apha eAfrika okokuqala embalini yamaZulu. Wasebenza uBenny McCarthy, simbona imisebenzi yakhe eyenza ke, kodwa andikatsho into yokubana angayimpendulo phaa kwiKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke ndisayirhalelela phaa abaqeqeshi abafana no-Rivero kanje okanye kabanye abaqeqeshi abawuqhamka kumazwe aseYurophu. Andikabarhaleli aba balapha eMzantsi Afrika uzothi ga ngokopitso oBenny McCarthy. Ndisarhalela aba bazawusuka phaa koEurope okanye uRivero kanje. Mhlawumbi ngangabona ke bangazimpendulo kule meko ke iKaizer Chiefs ijongene nayo. Kodwa ke nam andigqibi luluvo lwam baphulaphuli. Ndifuna nani ke ningene nitshone into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.